Yan guys, good morning sa inyo lahat. Good morning guys. Masasabi ko lang, may bagak lang kabsat may bagak lang kanyayo. Noon yaman apo ti na promise dagitay politiko nga nangabak. Ket sapay la kuma. Tahan tayo nga panunutin dagiti nga promise da or anyang nga promise da kailangan pa rin nga agsalukag tayo. Iagawa tayo agsalukag para iti pamilya tayo, para iti masakbayan ti pamilya tayo. Pukawin tayo jay panunot tayo no nyaman ti inda promise para iti noon yaman nga na-promise tay pinagbabati presyo ti kasto ti ramidindahan tayo panunutin aji kakabsat. Iagawa tayo ti agsalukag para iti masakbayan ti pamilya tayo. Yan. Jay ti may bagak lang kanyayo. Agyamanak. Bye-bye.